Korzystamy, drodzy widzowie, z pięknych okoliczności przyrody. Idziemy, Patty, gdzie? Na siłkę. Idziemy na pakernię, będziemy pakować. Robimy z siebie kogoś wiozą z siłowni. A tu proszę, drodzy Państwo, pięknie, park, ludzie sobie siedzą, dzieci się bawią. Patty. Was. A tu ktoś jest takim wielkim fanem Polonii, że aż musiał to uwiecznić na środku ulicy. W drodze na siłownię mijamy kilka sympatycznych widoków, na przykład szpital. A ja muszę się pochwalić widzom na YouTubie i na streamie też, że tam byłem na komisji wojskowej i dostałem kategorię A, ale wszyscy dostawali w sumie. Te drzewo wyciąć. Bo tu mi zasłania kadr na kościół piękny. To zostań gdzie indziej. Ale mnie... Co chcesz przyrodę niszczyć? Tu ukończyłem szkołę cosinus, zdobywając technika BHP. No i patrzcie, jesteśmy. Proszę, macie u siebie takie super profesjonalistyczne siłownie plenerowe? A pewnie nie. No. ...151, 152... O, styknie, bo się maszyna stupi. Polecamy aktywności na świeżym powietrzu. Nie każdy ma takie super siłownie jak my w Rozbarku, ale większość z Was jakieś tam ma. Także Patty, co ogółem? Trzeba ćwiczyć? Zauważyłem, Patty, taką zależność, nie wiem czyś zwróciła na to uwagę, Że wszyscy są cwelami? że w Bytomiu jest jakaś tendencja do przezywania od cweli. Ale napiszcie mi, widzowie, w komentarzach, jakie u Was najczęściej przekleństwa się na murach pojawiają. Także życzę Wam miłego dnia i mam nadzieję, że od samego patrzenia żeście się zmęczyli. Z Bogiem.